Bonswar e byenveni pour swiv bilten pour sa Lendi le 26 Zilyet. Annou vwar ki pou annan dan bilten tanto. En moratwar i enpoze lo nouvo lasanm e konstriksyon lotel La Digue pour sa prosen 2 an. Minis pour Ledikasyon i dir ki annan zouti legal pour fer bann paran onor zot lobligasyon anver ledikasyon zot zanfan. Sa ti pandan en vizit ki'n fer kot de lekol ozordi. Lotorite prizon i dir ki i pe al konmans travay avek lotorite prizon Moris e Izrael pour ranforsi son bann servis. SPDF lo son kote pe al fer lavant Alankan, enn son premye bato patrol Andromache demen. Nou vwar bann nouvel an detay. En moratwar in mete lo nouvo lasanm e konstriksyon nouvo lotel lo La Digue. Sa moratwar i pran lefe le 1er mwan prosen e i pou ale ziska 2023. I swiv letid ki'n fer lo kapasite La Digue pour pran lakantite touris ki al lo sa zil, konpare avek lakantite lasanm lotel ki annan, e si sa i soutenab pour sa zil. Minis responsab pour tourizm, Sylvestre Radegonde, ki'n anons sa moratwar ozordi. Sa apre ki 3 mwan pase, Konsey Minis in aprouv sa letid ki'n fer lo kapasite tourizm La Digue. Minis Radegonde i dir ki apre sa letid, i kler ki annan en problenm ki bezwen ganny adrese e ki bezwen ganny adrese vit pour fer ki tourizm La Digue i vin soutenab. Ki Digwa pa kapab kontinyen krwar, panse ki La Digue ou zis bezwen en guest house pour ganny lavi. I annan lezot aktivite ki dimoun i kapab fer La Digue, lye avek touris. E se sa ki nou le, an rezilta sa rapor, ki dimoun Digwa i regarde, fer lezot aktivite ki zot osi ganny lavi e fer sa zil viv. Donk, desizyon ki gouvernman in pran, ofet i fer 2, 3 mwan la depi kabinet in pran sa desizyon, se ki nou met en moratorium lo nouvo lasanm e ki a swiv osi nouvo konstriksyon lotel La Digue pour sa 2 an ki pe vini, pour donn nou letan pour fer en proper assessment bann problenm La Digue, parski i annan problenm, ki sa swa avek dese, avek bann salte, dispozal salte, delo, elektrisite, semen ki ranpli ozordi avek club cars ek pick-up ek taxi ek tou. Ganny sa letan pour nou basically met en poz, annou reget La Digue ankor en kou, met keksoz apla, rearanze en mannyer ki an 2023 nou kapab retournen avek en plan ki soutenab pour anmenn sa zil pli devan. Sa letid in fer par Sustainable Travel International e in konplete an Fevriye sa lannen. Bernie Seneratne, ki direkter pour polisi resers Departman Tourizm, i dir ki lobzektif sa letid sete pour etabli devlopman tourizm pour sa moman par rapor avek serten endikater kle. Sa i enkli lekonomi, lanvironnman, byennet sosyal, osi byen ki lenfrastriktir prodiktiv. The study identified that La Digue is highly dependent on tourism, and this makes it vulnerable to external shocks, as seen by the COVID-19 pandemic, where the majority of businesses and residents alike were affected. In terms of demand, visitor arrivals increased at a 7% annual growth rate over a period of 6 years, and here we're talking 2012 to 2019. We do not factor in 2020 because it was severely affected by the pandemic. But if we look at earnings, we see that nationally there's been a decrease in visitor spending. Rekomandasyon pli pertinan ki'n fer sorti apre sa letid i par rapor avek planifikasyon stratezik devlopman lotel lo La Digue. Sa i annan pour fer avek sa moratwar ki Minis Radegonde in anonse. The 2013 moratorium on construction of new hotels had an impact on the type of accommodations, but it did not lessen the rapid growth of rooms on the island. As a result, it is recommended that there be no new accommodation developments until the impacts of the pandemic on visitor arrivals are better understood. So it is important for stakeholders to understand that there is a plan to reopen development, but only until certain conditions are met. E pour annan plis detay lo sa konferans lapres dan progranm News Extra Vandredi. Mank korperasyon paran kot zanfan pa fer leson e paran ki pa vin kolekte leson pour zot zanfan i parmi bann problenm ki bann ansenyan pe fer fas avek aktyelman. Se bann ansenyan lekol primer Bel Ombre ek lekol segonder Belonie ki'n fer sa sorti letan zot ti rankontre Minis pour Ledikasyon bomaten. Dokter Justin Valentin in zisteman vizit sa de lekol pour donn son sipor e lankourazman bann ansenyan pandan sa pandemi COVID-19. Se kot lekol primer Bel Ombre ki Minis pour Ledikasyon, Dokter Justin Valentin, ti konmans son vizit. I ti pas dan bann laklas kot bann zanfan ti pe fer leson e la i ti ganny sans enterakte avek zot. Keep the good work, keep the good work, study hard. Minis Valentin ti osi vizit bout lakres ki osi trouve kot sa lekol. Apard koz avek bann zanfan, i ti osi annan en dyalog avek direktris e lezot ansenyan sa lekol. Diskisyon ti konsantre lo bann problenm ki zot pe fer fas avek. La zot in dir ki i annan en mank korperasyon sorti kot paran sa bann zanfan ki pa pe lekol tou le semenn, kot leson pa ganny fer e paran pa vin kolekte leson zot zanfan. In osi annan konsern lo devlopman bann zanfan letan zot konmans lekol. Speech is a big, big, big problem. As myself, as SENCO, I try all I can do to help the children, and the teachers in the classroom also are trying their best. But it's still a big problem. Not all the childminding services are registered, so some of them are not following the programs, the educational programs that have been given out to the childminders. Nevertheless, they do this readiness test. Direktris sa lekol, Miss Stella Payet, i dir ki in vreman apresye sa loportinite pour diskit avek Minis. Nou'n vwar sa konman en vizit sipor pour nou. En vizit kot ler ou regarde bann keksoz, sirtou ki nou'n pas atraver dan bann diferan lannen okour ki nou'n annan sa pandemi. E mon mazinen se la zot in anvi donn nou sa pti lankourazman, elev en pti pe nou moral e nou war sa dan sa fason, akoz nou osi, lekol in anba en kantite presyon pandan bann letan, kantite challenges nou'n rankontre. Me erezman nou'n ganny bokou sipor from minister li menm. E tou sa bann leksperyans ki nou'n build, mon krwar in ed nou, si ou le, pour nou better deal avek sa sitiasyon dan nou lekol, sa sitiasyon COVID. E mon krwar la nou santi nou vreman alez dan lafason ki nou pe adres keksoz. En pti pe bann difikilte ki ankor pe persiste. Sa lenteraksyon avek nou, sirtou lo sa nivo, ler i face to face, manrmay i oke. Ler dan lakour, ler ki petet paran pou access travay pour zanfan, pour zanfan retourn ek sa travay ki nou'n donn zot. Kot lekol segonder Belonie, bann ansenyan in lev konsern lo koneksyon internet ki zot dir tro dousman, mank ansenyan pour serten size, e zot in lev menm konsern lo bann paran ki pa pe pran ase responsabilite anver letid zot zanfan. Defi ki nou vwar i lo kote leson ki nou pe donnen, ki ou vwar pour dir annan serten zanfan i pa pe fer. E lekol nou, nou'n fer li nou posib, si ou le, pour nou donn paran en phone call, pour nou WhatsApp zot, servi social media, pour zot kapab ed zot zanfan pour fer sa, pour fer bann travay. Be still letan zot tournen, ou vwar pour dir sa bann keksoz i pa'n ganny fer. So, nou pe demann en pti pe sipor lo kote paran pour get zot zanfan e pour ed zot zanfan. Akoz nou bezwen avanse, otherwise nou pou kontinyen reste an aryer si zot pa pe ede. E pa pe meet nou halfway avek sa ki nou pe donn zot. Minis Valentin i dir ki vizit ozordi i enn stratezik pour anmenn sipor bann ansenyan, vi ki lekol in repran apre 3 semenn vakans. I dir ki sa i osi en loportinite pour li remersi e felisit bann ansenyan lo fason ki zot in zer sitiasyon pandan sa pandemi COVID-19. Pour nou dan Minister Ledikasyon, e osi byen mesaz ki nou pe gannyen avek Minister Lasante, in en leksperyans fantastik, e bann teacher, mon krwar, pa zis teacher, bann management lekol. La mon pe koz piblik kot NISTI ti ete, akoz li en pti lekol ki ti'n ganny fer pour en fonksyon, me apre zot osi in bezwen war zot pe accommodate sa pandemi, sa milye sitiasyon, osi ki lekol prive, zot in fer en fantastic job, e mon krwar zot bezwen sa serten rekonisyon piblik, nasyonal, ki nou dir zot mersi bokou pour sa travay zot in fer. Konsernan bann paran ki pa pe pran letid zot zanfan o serye, Minis Valentin i dir ki i annan zouti legal pour fer zot onor zot bann obligasyon. Tou lekol pe ganny demande pour siny zot bann obligasyon. E sa i en zouti legal. E i vin avek en responsabilite osi. E nou, nou pou servi sa pour nou kapab zwenn sa bann paran. E nou pou kapab servi lotorite legal pour nou kapab zwenn sa bann paran, pour fer zot onor zot bann obligasyon. Me sa ki nou krwar dabor nou bezwen fer, nou bezwen servi medya pour nou kapab koz avek lakominote lo ki savedir distance learning, ki savedir online learning. Nou panse ki petet sa pa neseserman arive parey nou ti ava'n swete. I pa ankor tro tar. Minis Valentin i dir avan aplik bann zouti legal, i neseser annan sansibilizasyon avek lakominote, sirtou bann paran e zanfan menm, lo lenportans ledikasyon, menm si dan diferan form, ki enkli a distans e virtyel. Servis prizon in dir ki i pou konmans travay avek lotorite prizon Moris ek Izrael, avek bi fer son bann servis vin pli efikas. Sa pwen in sorti dan en rankont virtyel alokazyon lazournen Nelson Mandela tou resaman. Servis Prizon Sesel ti organiz en rankont virtyel pour mark lokazyon lazournen enternasyonal Nelson Mandela ki tonm le 18 Zilyet. Sa rankont, dirize par Lenstiti Resers pour Lape e Ladiplomasi kot Liniversite Sesel, ti akey prezantasyon sorti kot lotorite prizon Moris, Latanzani e Izrael, sa ti dan prezans Minis Zafer Entern Errol Fonseka. Sirentandan prizon Raymond St Ange i dir ki sa bann lotorite in diskit lo zot sikse, ensi byen ki difikilte ki zot fer fas avek. Nou'n diskit bann challenges ki sak prizon i fer fas avek. Sitiasyon COVID, problenm bidzeter, e nou ti remarke ki sak sa trwa lezot servis prizon pe fer fas a menm kalite keksoz ki nou osi nou pe fer fas isi Sesel. Msye St Ange i azoute ki pandan sa seri prezantasyon in annan serten servis ki lotorite prizon isi Sesel i krwar i kapab travay avek sa bann pei zanmi pour amelyor lo la. Prizon Moris avek Izrael, i annan en kantite progranm ki zot fer pour bann prizonnyen. Ki mannyer Sesel i kapab aprann from sa e devlope osi? Menm sa nou fer sa bann meeting, sa bann rankont, e mon ava profite pour swete ki sa i a kontinyen. Kanmenm en zour ler mon step down konman sef prizon, nou bezwen continuity lo bann bon progranm, e kote nou a bezwen amelyore, nou amelyore. And you are correct ki they are mature prison services avek en ta lannen. And be zot osi zot war ki continuous improvements demande. So se pour sa rezon ler nou zwenn, e premye fwa ki nou zwenn avek trwa lezot servis prizon koumsa, virtually, ki nou'n aprann en pe keksoz avek kanmarad, e nou'n dakor pour solidify nou bann links ki nou annan, pour fer best practices, share best practices. Izrael i annan de trwa keksoz ki nou enterese ladan. Mon deza dir sa. E atraver sa meeting, nou ekspekte ki nou ava elarzi nou korperasyon avek zot, e enkli Tanzania avek Moris. E Moris, byensir, byento nou pou konmans diskisyon at a technical level to share best practices. And, par egzanp, zot annan en staff training school laba ki mon enterese pour to take part and pour anvoy nou bann zofisye laba. And that's bann keksoz nou ava diskite. Bann lotorite prizon i servi lazournen Nelson Mandela pour sansibiliz lo travay ki zot fer pour anmenn en sanzman dan kominote. E servis prizon in konfirmen ki en fiy 17 an ti ganny arete kot sant rimann Bois de Rose yer apremidi, apre ki en pti morso sa ki lotorite i soupsonnen i drog eroin ti ganny dekouver dan soulye ki ti pe anmenn pour en dimoun lo rimann. Lotorite prizon i dir ki sa fiy ti deklare ki i pa konnen ki si ti annan drog dan sa soulye. Sa lotorite in alors lans lapel avek manm piblik pour fer sir kwa ki zot pe anmennen letan zot pe al kot prizon e sant rimann. Nou kontinyen nouvel. Apre 38 an ki in deservi gard lakot, bato patrol Andromache pou ganny vann dan en lavant alankan. Andromache i parmi bann premye bato patrol gard lakot ki'n ede defann lakot Sesel. Sete lo bato Andromache ki bann peser Seselwa ti retourn Sesel apre ki zot ti ganny libere dan lanmen bann pirat Somalyen ki ti'n pran zot otaz an 2011. E pandan sa menm peryod piratri, ler lot bato patrol gard lakot, Topaz, ti anba renovasyon, Andromache ti le sel bato ki ti pe deservi gard lakot lo sa lanpler. Apard sa, in ede dan plizyer lezot loperasyon dan lanmer Sesel depi 1983. Travay kont bann aktivite ilegal dan nou delo, e in osi ede sov en kantite bann lavi dan bann loperasyon search and rescue ki'n fer. E pandan sa bann letan ki ti an operasyon, in osi kontribye en kantite lo devlopman bann zil, bann enfrastriktir ki sa letan lafors ti pe kontribye pour devlope lo bann zil elwanye. Me gard lakot in aprezan deside pour vann li dan en lavant alankan demen 9er, kot zot baz Perseverance, sa apre 38 an lannen servis. Sa laz ki annan, avek sa kalite lekipman, bann masin ki annan abor, i nepli ekonomik pour nou kapab run li ekonomikman pour fer bann loperasyon. E parey tou bann bato, zot annan en letan servis ki apre sa nou bezwen, parey nou dir dan term militer, decommission zot, pour tir zot an servis, akoz nou annan bann nouvo bato ki nou pe fer ranplas zot. Andromache ti ganny fer Itali e i kouver avek aliminyonm. Apard bann travay reparasyon ki'n ganny fer detanzaot, Andromache in osi pas atraver bann gran renovasyon ki fer li pli fasil pour navig sa bato patrol. Okenn keksoz valer lo bato in ganny retire pour SPDF servi e serten pou ganny donnen avek lekol maritim. Me labar bato ki ganny servi pour navig bato, sa SPDF pou garde konman en souvenir. Se sirtou son lakok ki an aliminyonm e lezot parti an feray e petet dibwa ki ekspekte atir dimoun dan sa lavant alankan. Sa bato 42 met longer e 16 met larzer, i vo plis ki 1 milyon roupi. Rezon akoz sa lavant pe ganny fer atraver Minister Finans. Nou'n ganny dir pour vann li konman scrap metal, me non pa konman sa bato. Nou napa en pri egzakt. Nou'n deza fer enn de resers lo marse, konbyen bann pri scrap metal, nou pa'n tro ganny bann gran, gran, gran figir. Nou napa en pri egzakt pour le moman. Msye Cometan i dir ki en lot bato patrol konstan ki gard lakot pe nepli servi pou osi ekspekte pas atraver en lavant alankan. Pour le moman, SPDF i annan trwa gro bato patrol, Topaz, Etoile e Zoroaster, ki'n fek gannyen mwan pase. Andromache i premye bato ki'n ganny finanse antyerman par gouvernman Sesel, e larzan ki pou anmase pou servi konman bidze pour lannen prosen. Sif sorti kot Minister Lasante i montre ki lakantite ka lanmor avek COVID-19 in ariv 90, i annan 648 ka aktif, 609 lo Mahé, 33 Praslin e sis lo La Digue. An tou, depi komansman, in annan 18 062 ka ki'n rekorde. Ladan, 17 324 in rekipere. Lakantite ka an mwayenn ki Minister Lasante i pibliye tou le 7 zour i montre en rediksyon gradyelman, me transmisyon dan lakominote i ankor pa la o nivo ki ti ete avan ki ti annan sa logmantasyon en sel kou an gran. Sis prozedlwa i lo progranm travay Lasanble Nasyonal pour demen e apredmen. Mazorite i annan pour fer avek bann lakonpannyen. Dirizan lopozisyon, Sebastien Pillay, i annan en kestyon irzan e en kestyon prive pour Minis pour Zafer Entern, Errol Fonseka. Enn i lo kominike lapolis le 14 sa mwan konsernan sa de sispe ki ti ganny arete avek leksplozif, e lot i lo sa lensidan kot en madanm ti noye dan zanmirant Au Cap. Minis pour Lanvironnman, Sanzman Klima e Lagrikiltir, Flavien Joubert, li, i pou osi dan sesyon demann kestyon e i osi annan de mosyon lo progranm travay pour sa de zour. E se la osi kot nou ariv alafen sa bilten. Adye, bonswar e mersi pour swiv sa bilten.